Sira saka sira ledang Ratu Datune di panjak Ida Batara puniki mangda sida galang apadang. Antuk pamargi nunas kadi pamahayu niki jagat duwe. Gelis, gelis sira saka sira niki. Ketel buang, ketel busana. Sira wadua, wadua ancangan Ida. Ya, sira saka sira niki. Ngiring Jero Bendesa mangda tampekin mriki, duaning niki sampun kedul Ida Ratu Lingsir. Sampun napak nika mangda. Inggih, sampura, Restu, sesuunan titiang. Ledang menawi yen wantah wenten prasida kawudana, ledang Ratu mangda prasida kawudana. Titiang krama desa mangda maksami, samawisa tata manggala sane sampun prasida nyanggra pamargin piodalan puniki. Napi-napi Ratu singgih menawi wenten kawudana Ratu, durus mangda titiang krama desa makasami, para manggala makasami, prasida pangkat Ratu singgih. Inggih, durus menawi wenten kawudana, durus. Nggih, nggih. Nggih. Inggih, matur suksma, Ratu, sesuunan titiang Jepara Lingsir, sampun ngucapang wacana, riantukan indik pamargi, inggihan kawentenan pamargin upakara upacara piodalan ageng puniki, inggih kali punika Ratu, sampun warta becik, sampun warta puput, titiang raris saking prajuru desa, krama desa, para tata manggala sane piodalan, ngaturang suksma dahat. Nggih. Nggih. Nggih, Ratu Ida Dane makasami, semeton titiang, para tata manggala makasami, kawentenan kraman titiang, Desa Adat Sangsit Kaweyan, malih pisan titiang ngaturang suksma dahat. Riantukan antuk baktin Ida Dane makasami, sampun katampi katrima olih Ida Sesuunan, para Ida Dane, Desa iku sampun Ida Dane wacana, titiang malih pisan ngatur. Indik sedidik sedulur iraga sareng sami nyanggra raris pabaktian puniki sampun tetep mamargiang. Nah, nika kawinane titiang ngangganin titiang di prajuru sampun desa kerta desa malih pisan. Di kota ucaran nika mangda tetep iraga sedidik sedulur sampunang iraga saling jang ring kawentenan pamargi desane puniki. Titiang nunas malih pisan semeton titiang krama desa makasami ngiring ja. Rauh mangkin tetep mangda prasida nyaga inggihan sedidik sedulur salunglung sawayan raga paras-paras puniki mangda mamargi ambar. Samaliha, indik raras titiang, dumugi titiang saking prajuru prasida kangkat malih ring warsa sane pacang rauh ring bulan kalih rai purnama kadasa, prasida raris iraga sareng sami ngamargiang indik upakara upacara pamupukan maka miwah padudusan ageng irika ring pura desa. Nika sampun 70 warsa. Pamargi kawentenan panenteng linggih dumun. Mangkin patut raris ngamargiang pamupukan maka miwah sane tiosan padudusan agung kangkat. Titiang nunas pangastitine.